Hujan es. Iya, Pak. Warga Jawa Timur dihebohkan dengan fenomena hujan es dan angin kencang tanggal 23 Desember tahun 2021. Hujan es mengguyur dua wilayah di Jawa Timur hari ini. Awalnya, hujan es terjadi di Kota Malang. Lalu beberapa jam kemudian, fenomena yang sama terjadi di Banyuwangi. Kasih data dan informasi BMKG Klasi Juanda Surabaya Teguh Tri Susanto mengatakan hujan es atau hail diakibatkan oleh awan cumulonimbus atau CB. Penjelasan terkait hujan es di Kota Malang siang hari ini dan beberapa wilayah di Jawa Timur lainnya diakibatkan oleh awan cumulonimbus yang sangat tinggi, kata Teguh saat dikonfirmasi Detikcom di Surabaya. Hujan es terjadi di Kota Malang sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat. Beberapa kawasan seperti Sawo Jajar, Kota Blimbing dilanda hujan es. Fenomena itu banyak diabadikan oleh warga. Bahkan, ada yang nekat memunguti butiran es di jalan. Selain hujan es, hujan deras disertai angin kencang juga melanda kota bunga tersebut. Akibatnya, sejumlah pohon tumbang, satu di antaranya menutup jalan. Demikian informasi Kota Malang dan sekitar di Jawa Timur. Jajar hujan es. Hujan es di sekitaran Sawo Jajar. Hujan es. Es batu guys, hujan es batu. Tidak. Nah ini es batunya. Hujan es batu, Sawo Jajar Malang.